Sabi ko, Ho? Kuya, mapalapit. Ayan, Sir Kuya Jun. Ngayon naman sa ano, sa Malapit na ako. Nagising ka pa? Aga. Kumain na lang. Kasi walang sahod. Bawal. Ah.